Tortica de zanahoria saludable. Precalienta el horno a 180 grados y raya las zanahorias. Mezcla el azúcar, el aceite y la vainilla en un tazón. Después agrega un huevo a la vez y mezcla. En otro tazón mezcla la harina de almendras, el polvo para hornear, el bicarbonato, la sal y la canela. Combina los ingredientes secos con la masa húmeda y las zanahorias. Vierte la mezcla en un molde para tortas. Después cocina durante 40 minutos hasta que el cuchillo salga seco. En un tazón agrega los ingredientes de la crema y mezcla en una batidora. Después con una espátula espárcela en la torta y listo. Guarda, comparte y disfruta con los que más quieres. Está súper deliciosa.